Ingxoxo-mpikiswano ejolise ekufumaneni isisombululo kwelithi ngaba bethu uMzantsi Afrika kulungele kusini na ukuchophela unyulo lorhulumente basemakhaya ngo-Oktoba. I-IEC sithetha nje seliphehlelele iphulo lonyulo, nto leyo itsarhayo noko kumaqela ezopolitiko ukuba baqwalasele lo mcimbi we-COVID-19. Kodwa ke owayesakuba yisekela ntloko yejaji uDikgang Moseneke uqhubela phambili nokufumana uluvo lwamaqela ezopolitiko. There needs to be a review of the timetable of the IEC. Because even though we would like to have elections in October the 27th, it will depend on whether or not this wave continues way beyond August. With this pandemic threatening to kill our people, and if we insist on going into the elections with a lower turnout, again, our people not giving a decisive mandate to whoever is going to win the elections. We will be confident as the IFP that let us go to the elections in May next year if a bigger proportion of our people is vaccinated. Igunyabantu lezonxibelelwano eMzantsi Afrika ikhasa ithi khangela indlela ezithile nokuziqwalasela uba kusasazwe amaphulo amaqela ezopolitiko phantsi kwemigqaliselo engqingqwa ye-COVID-19. Ngoku umthwalo usemagxeni kaDikgang Moseneke owayesakuba yisekela ntloko yejaji ukuba eze nomkhomba-ndlela eyakuba lulutho ekugqibeni kwelithi ingaba bethu eli lizwe likulungele kusini na ukuchophela unyulo lorhulumente basemakhaya phantsi kwalo bhubhane we-COVID-19. Ndingu-Abongile Dumako, kwiindaba ze-SABC eCenturion.